وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Segala puji tentunya selalu kita sampaikan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di atas segala limpahan rahmat dan karunia Allah, pada pagi menjelang siang hari ini, alhamdulillah, cuaca sangat cerah. Dan jo ibu-ibu lai cerah-cerah sado, ya. Mudah-mudahan sagalo yang hadir pado pagi kini sehat semua. Kemudian salawat dan salam kepada arwah junjungan kita, yakninyo Nabi besar kita, Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau jualah yang sudah bersusah payah membongkar umat dari zaman jahiliyah kepada zaman Islamiyah, yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Hadirin ibu-ibu yang dirahmati Allah, kita melangkahkan kaki, menghayunkan tangan menuju majelis pengajian. Kenapa? Karena kita ingin mendapatkan suatu ilmu yang bermanfaat dalam kehidupan awak. Sebab ilmu itu sangatlah penting. Karena hidup tanpa ilmu bagaikan ke laut atau sampan atau kapal berlayar tanpa jurumudi. Maka begitu penting ilmu itu dalam kehidupan awak, sehingga tanpa ada ilmu, maka kita akan karam di tengah lautan. Sebab perjalanan kita sangatlah panjang. Iyo, Bu? Dunia yang kita tampuah sangatlah banyak ujian. Apalagi ujian dalam kehidupan awak. Segala bisa menjadi ujian. Kehidupan, perlangkahan, anak, suami, istri, ekonomi, bahkan segala fasilitas yang ado di awak, itu akan bisa menjadi ujian dalam kehidupan awak. Maka ketika kita bisa mengendalikan ujian tadi, ketika kita bisa berpegang di atas ujian dengan arahan ilmu, mako awak bisa sampai salamaik ka tujuan. Apolagi di zaman sekarang, orang memburu harta, memburu pangkat dan jabatan, memburu kemewahan. Sebagaimana kata Tuhan dalam Al-Quran, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Kebanyakan manusia, kebanyakan para hamba-hamba Allah mengejar, mamburu harato, ndak pernah maraso pueh. Bilo mereka pueh? Hatta zurtumul maqabir. Apobilo lah masuak ka dalam lubang kubua, baru pueh. Baru baranti. Ikolah kehidupan yang hubbud dunia, yang selalu mangaja-ngaja dunia, yang indak pernah maraso pueh dengan keindahan dunia, dengan kecantikan dunia, dengan segala kemewahan dunia, dengan segala fasilitas dunia, sehingga mereka memburu dunia, sehingga mereka mengejar harapan Lupo akan kewajiban. Ah, dek dunia hala sagalo macam cara. Iyo apo indak? Antah masuak baju mancilok bungo. Ndak awak siko jo nan ka ilang bungo doh. Bahkan di daerah sinan nah, sampai arago 4 juta bungo dicilok urang di laman rumah. Awak baru tigo buah lah heboh awak. Amuah manangih dek bungo. Indak. Ai ko dunia. Mereka demi mangaja dunia, demi mancari kesenangan dunia, demi mancari kemewahan dunia, menghalalkan sagalo macam cara. Tamasuak ndak dapek nan dimakan bungo cilok juo lai. Ha. Ah, iko. Jadi, satio wak nan ndak dicari. Satio nan ndak, wak diambiak. Nampak bungo urang di lapuah, di laman urang diambiak juo. Kalau sagalo nan ndak awak ambiak, tamasuak beko laki urang nan ndak awak, awak ambiak juo. Iya. Ah, inilah yang disabuik hubbud dunia. Orang yang hubbud dunia, yang sangat mencintai dunia, menyayangi dunia, yang sangat harap hidup selamanya di atas dunia dengan serba kemewahan dunia, mereka menghalalkan segala macam cara. Tamasuak jo nan ka dimakan. Nan pokok paruik kanyang, karandak buliah pintak balaku, halal haram, mereka ndak maetong. Sikat, TST, talatak santuang taruih. Ah, kalau cara ko, caro manusia berpikir, ikolah manusia yang akan marugi. Sainggo jo nan ka dimakan, nan ka diminum, mereka ndak perhitungkan halal dan haram. Padahal Allah sudah mengatakan, "Kulu min rizqillah halalan thayyiban." Makanlah razaki yang diagiah Allah, hasil usaho awak, hasil jariah payah awak, tapi dengan syarat halal, baiak, barasiah, rang daterang, batarang-tarang, laih datelai, bajalaih-jalaih, manjujuik di nan salasai, manyauak di nan janiah, nan halal, katakan halal, yang haram jan dikecek jo halal. Kadang tu lah diambiak dulu tu, minta ko. Alah, elok jo tu, lah diambiak dulu, bukan minta liak tu. Nah, indak samo sakali je. Oh, bungo. Yo, kok ka mambunguik-bunguik ge, kali kalah dimintak juo lah. Ha. Lah diambiak minta maaf, eh. Eh, patang den ambiak ko. Mailan tu, cewek, eh. Kok lai nan sadang elok, amuah awak mailan. Kalau nan indak, tu ndak amuah. Ah, satio nan awak makan, barang nan indak halal tadi akan dipertanggungjawabkan di mahkamah Allah. Dia tu, dek lobo ka dunia. Jadi, lobo urang ka dunia, hubbud dunia, itu tampang sagalo panyakik. Kalau dapek dek urang sipaik lobo, tamak, akhirnyo menghalalkan segala macam cara, tamasuak mangkorupsi barang harta negara. Iya, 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 korupsi. Nah, nan tu rinyo dak. Jadi, di awak baa ni. Kok dapek nan ka dimakan disariang. Iyo. Dibarasiahan. Bajalaih-jalaih. Batarang-tarang. Sabab dunia ko ako. Hanyo hiburan. Titipan sabanta. Dipinjaman Tuhan. Panggung sandiwara. Tampek awak bagalak-galak. Ketika galak awak tadi abih, baru tibo panyasalan awak. Ako nan ka kito pikia-pikia. Jan tadorong awak mancari dunia. Jan sampai awak lobo tamak ka dunia. Dek tamak ka dunia, dek lobo ka dunia, tingga kewajiban awak. Urang nan tamak ka dunia ko lah tantu dah. Ndak pernah pueh. Dari ciek nak duo. Dari duo nak tigo. Lah ado rumah ciek, nak ciek lai. Lah ado ruko sapintu, nak ndak batambah juo. Lah dapek kijang, Nan ndak Avanza lah dapek Avanza, nan ndak Innova lah dapek Innova, nan ndak Fortuner lah dapek Fortuner, nan ndak Pajero lah dapek Pajero, nan ndak Alphard lah dapek Alphard, nan ndak pesawat. Kalau dapek kan iyo deh. Kok dapek iyo, tapi jan terlalu mengejar dunia. Urang yang mangajar dunia dengan segala ketamaan mereka, akhirnyo mambuek lupo kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Dek lobo tacilok samba urang rumah alek. Iyo dah. Hah? Kalau paralu, basalek surang dapek aja. Hah? Iyo. Baambiak samba, bamasuakan ka dalam guluang kain, opo diegang jo dek kuciang. Kini ko ndak ado nan takah tu doh lai. Hanyo lobo e, katiko makan di rumah alek, ko dapek balanjuang, balanjuang tinggi piriang itu. Ko dapek samba tu ampek macam, panuah. Salapan macam. Nah, panuah atau pinggan? Panuah, padek, kalau paralu batakan jo tangan. Ah, iyo, takan jo tangan. Balabiah beko bamasuakan ka dalam aso e. Urang tamak. Ya. Batan duang baju tu, Iko lidah pengalaman ko. Amplop tu isi kan? Ah, amplop beko tu sanganyo 10.000. Ndak sasuai. Iya, iya, iya. Nah, amplop kalau ini nanti orang makan kan. Batua pulo. Kadang lah diisi amplop itu karateh simin jadi sipet, isai lah. Kadang 2.000. Ah, iko urang lobo. Lobo tamak akan menghalalkan segala macam cara. Sehinggo kaloboan dan katamaan awak tadi mambawa awak lupo kapado Allah. Sehinggo takarajoan di awak, a nan tapikia di pangana awak. Aku nak basabuik di ujuang ayat tadi. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kebanyakan manusia itu ndak pernah maraso pueh. Nak ciek lai, nak ciek lai. Apolagi urang yang hubbud dunia, yang lobo tamak ka dunia. Kambang lawak, kambang laupiah. Urang mambantai kabau tuo. Nan di awak indak ka diagiah. Nan di urang diintai juo. Jangan lupo. Kambang lawak, kambang laupiah. Urang mambantai kabau tuo. Nan punyo awak indak ka diagiah. Nan punyo urang, ah, urang tamak. Urang nak ciek lai, nan di inyo takuik usah. Nan di urang, intai. Kabanyakan takah tu, ye? Ah, untuang-untuang di awak jan takah ko. Awak lah takah tu lah. Ah, ko mangaku, ko ancak ko. Ancak mangaku. Ko dapek jan takah itu. Tu mangko acok ambo sabuik. Makanlah sabalun litak. Jan tadorong litak awak makan. Sabagian awak makan ko balitak-litak dulu. Lah jam 1 ari ndak makan, Mak, ndak, den pi baralek rumah alek ni makan ko. Alah manggigia paruik rumah alek tu, adi nono sadang tagak gai. Ada. Kurang tamak. Jadi ko dapek, kalau ka makan awak sabalun litak. Lun talampau litak awak makan. Oh, santai-santai je sih. Ndak ado nan salah siko ko doh. Ko nan padiah-padiah aja sadoe konyo. Ah, sahinggo lah abih nasi sapiriang batambah lo jo sate. Ndak jo pueh doh batambah lo jo soto. Anu jo abih batambah jo cimangko. Ndak jo sampai baambiak lo pisang. Basobok rujak disantuang elok. Talatak kue disapu elok. Oh, kalau santai-santai, tapi basabuik. Nah, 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 ha. Ako urang hubbud dunia. Hubbud dunia, terlalu cenderung ka dunia, terlalu mencintai dunia, terlalu mengasihi dunia, akhirnyo ba, ilang malu. Iya. Dek cangok ilang malu. Dek lobo ilang raso. Dek tamak ilang parasaan. Nan tapikia baa, nan ka untuak awak, nan ka untuak urang no comment. Ah, mudah-mudahan sagalo ibu-ibu ambo yang hadir pado hari kini, jauahlah kito nak dari itu. Iyo. Carilah dunia di nan sadang elok. Tu mah, makanlah awak sabalun ka litak. Sabalun tarlalu litak, baa mangko takah itu? Kalau lah tadorong litak awak makan ko manyosoh, kadang-kadang tacakiak awak deh. Kadang-kadang lupo mambaco Bismillahirrahmanirrahim. Sahinggo apo nan dimakan tadi di awak, ndak barakaik dalam kahidupan awak. Tando iduik ndak barakaik, tando makan ndak barakaik, bah. Satio nan dimakan ndak pernah kanyang paruik eh. Ado jo nan disapu eh. Pucuak parancih dimakannyo di jalan tu. Daun kambia disepai juo. Itu tasarah di awak mah contohan. Ambo kan manyabuiknyo. Kalau lah arah tu urang apo kiro-kiro tu. Masuaknyo sado eh. Halal, haram, mubah, haruih, punyo urang, punyo dunsanak, punyo kawan, lalu. Atau lah kana, tu mako basabuik, makanlah awak sabalun litak, agar baa, jan ado di awak sipaik lobo dan tamak. Dan makan sudahlah awak sabalun kanyang. Sabalun talampau kanyang, jan sudah lai. Iko lah tajilo, oh, dimakannyo buliah. Batambuah tu buliah. Lah tibo di muncuang, lah tajuluik-juluik. Ah, tu mako diatur. Tu hadis Nabi, sekalipun hadis itu kurang sahih atau ndak sahih, tapi kebenarannyo ado. Cubo caliak, makanlah awak sabalun litak. Sabalun awak litak makan, baa mangko takah itu? Sadang elok. Sadang elok tagak, sadang elok bajalan, sadang elok mato ndak mangantuak, sadang elok badan ndak latiah. Kalau talampau kanyang, bah, mato mangantuak, badan latiah, awak kuok, lah tajiluek-jiluek, lah muah mutah, nan bedo nah, urang tantang nan rami, ah, taraso dek talampau kanyang paruik, taraso nak buang aia, ah, ruponyo bocor lah mancoroh sakali. Ah, dek tamak tadi. Tapi sudahlah awak sabalun kanyang, sabalun tadorong kanyang, sudah awak. Baa mangko sudah sabalun tadorong kanyang, agar awak makan nan kito makan tadi berkah dalam kahidupan awak. Arti itu, di dunia arah tu juo. Carilah harato, carilah kekayaan, berusahalah, tapi jan tadorong. Jan tadorong mancintai dunia. Jan tadorong hubbud dunia. Carilah, buliah, tapi atur waktu. Waktu solat, kito solat. Waktu kito beribadah, kito beribadah. Waktu manuntut ilmu, kito manuntut ilmu. Ketika awak lalok, kito lalok. Ketika kita berusaha, kita berusaha. Takah tu neek. Ko ado urang nan bakataruih tadi. Azan urang zuhur, "Hayya 'alas salah." Nyo no komen. Seolah-olah dunialah segalanya bagi mereka. Kalau di awak kok tadanga urang azan, lai tasintuah parasaan awak? Lai raso tapanggia diri awak? Alhamdulillah. Inilah suatu hati yang dibukakan Allah. Ini suatu cahaya hidayah yang diberikan Allah ka hati awak. Ketika awak mandanga seruan azan, ketika awak mandanga seruan pengajian, dibaco urang ayat Allah, tapanggia diri awak. Itulah suatu hidayah, karunia Allah yang berkah dalam kehidupan awak. Harta kito cari, jabatan kito cari, anak kita hidupi, keluarga kita hidupi, namun hati awak selalu kito bawa sampai kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, jan tadorong mancari dunia. Urang nan tadorong mancari dunia mati-matian. Lah jam 2 malam lagi maubak pinang tu, Bu. Ha? Tapi kayo nan ndak berkah. Mato nan malalok. Tu mangko basabuik. Makan sabalun kanyang, carilah dunia sabalun talampau balabiah-labiahan. Akhirnyo, bah, dunia nan kito cari kalau talampau balabiah-labiahan, mati awak. Dibawa sado itu. Mati awak dibawa ka kubua? Ndak. Kok mati awak, ndak ado nan ka dibawa ka kubua tu.